Media rokno tai hambai ma rwo o kamini joto chini lukurokno. Mongkha Mohanpur sub division ni bising klaijak Hejamara RD block ni bisingo mo Balurbon village committee ni bisingo no Matia kami. Mo kami Agartala bai belai kheno hachal ebong borokni je ponchayat office tongma bai bo borok belai kheno chalo. Bisi kolokma mo kamini jwngjal ek number wngkha twi. Kom oroni chwrairokno borok oro o kaisa school tongo, hai phano abo tabuk satrorok bo komni bagwi school thik moto choliya. Maximum student rokno Hejamara, Hejamara ni Surendra Nagar school rogo tei baki kwbangma school rogo borok tongkhlai ma tongo. Hwnkhe tini chwng oro o kami rogo ma phaima kha, ang ma phaima kha elakani MDC hisabe mo elakani tamo tamo jwngjal tongkho. Twini to ta pipe oro sudu hatai o, o hatai kotorni bisingo. Oro ta romdi Dokhin Dosgoria, Birendra Para, omo tau Matia, Mohanbari, Twichakma, ekdom success. Aswk bisi kolokma onek bar phaio machine, kaisa mani success khlai maya. Chwng jokhon yak rimani pore, ebo machine emon ba machine emon powerful machine tongmani pore, oro twima yangliya. Twima khai ses kokya, aboni pore nango lama. Tabuk omo hai khaino chini je route je ta obono to main route hinwi ya, to phano yakni main route ni simi. Dokhin Dosgoria thangmani main route ni simi Matia bari, Matia, Matia ni pore ayang Basai, o lama tabuk brick solingnai, apatot it solingnai. Chwng thinango wansugwi tongo omo bai nini Lewang Bazar twi khe Murabari, ayang twi khe pura bongni ponchayat office no link khai rina bagwi, yang twi jana borok gari hor sal laisui manani bagwi chwng wansugwi tongo. Ebong teibo khobor kaham wngkha mono Khowai Sodor swplanani bagwi sudu Subul Singh twi simi, Mohanbari twi simi, yang Belphang twi simi lamaya. Tai kaisa shortcut lama Ratanpur twi. Chwng jokhon osuk bisuk wngo, o amchaini bororok kulum kwsa wngkha hwnkhe belai kheno Katlamara o wngya khe ba Hejamara o wngya khe ba kwbangma jaga ma thango. Kintu oro jodi no lama hamwi thangkha khe Ratanpur bai omo belai kheno shortcut. Ebong oro tai kok wanjwi bo sa nangliya. Chini borokno doctor, chini borokno bithi phalnai, chini borokno nurse. Omo hai khlaiwi o elakano development khaina bagwi chwng wansuklai tongo. Omo hai khe chwng tini oro hatai kotor kaisa ter wngo, sob protek bosoro dui bar. Hatai kotor ter Bormura siri sitini simi onek bisi kolok ni simi chini okra chakra rok chuchu nana songrok oro mwtai barok laio, mwtai, pun boli rwo, tok boli rwo. Oro chwng nai naikha oro nok huk rok belai chaya wng tongbaikha, bai tongbaikha, kagwi tongbaikha. Obo wansukha na, omo hai khe to tongwi wngya, chwng elakani protinidhi tongwi to hai khe tongwi wngmaya. Hwnkhe agini nok rokno taisa kwtal khaiwi uthok baiwi kwchamno khibiwi khlainani bagwi prai oro 2,06,000 takani kaisa budget khlai rijak kha. Abo baino pura elaka o tabuk aboni pore swtwi nok, aboni pore chwng semani simi salaimang salaimang public toilet bo wngkha, khinani swtwinani hwnkhe bolongo thana nango, tai thana nangya jat. Abo tola o khe tei kaisa ban thewi a je mondir gana gini ni bolongno poriskar khaiwi aro khum rok khali taklai simi chwng chengnai khum tum rok kainai. Bwskangni Choitro masni melani ageno aro je parking hatai tongmani abono 2 lakh takani chwng oro charjon kwlaio. Oro Biswaketu, ang, Robindra Debbarma, Ranjit tei Suhel soho borok jono 50,000 rang rwlaiwi chwng a hataino 10,000 tubui bokhogwi abono ekta naithok khainai, oro ekta tourist spot, berai khiri ni ekta jaga khainani bagwi nok tang rwnai, aro bwrwi phang rok naithok naithok tongo, abo kiting khlaiwi aro achukjaknai rok khainani aborok uansuklai tongo. Chwng Honorable Chief Minister phang thung, chini CM saheb no chwng teibo kagoj rwnai. Thinango chwng obono chwng sudu o somotolni mela kuthumano simi mane bisi gurutto rwlaio, kintu chini bororok dukho kosto manwi oro rwlaima khe chwng gurutto rwya. Obono chwng taklai jotono sai bisi gurutto rwnai, saktharnai, saktharwi oroni je jwngjalno chwng obono chwng somadhan khainai. Abono bagwi tini oro phainai chini village committee ni vice chairman Binu tongo, chini Porimal tongo, Bulti tongo, tei oro joto chini Kishore song tongo, parani okra chakrarok tongo, borokno bo ang belai belai hambai. Ebong omo hai kheno hachal hachal kami amchaio tongnai chini hodani borokrokno, takhuk bukhukrokno, jara protinidhi wngnairok bo jekunu dolni phano wngthung, thangwi naiwi bongni jwngjalno bahai khe somadhan khaimani, aborok chwng uansuklainani belai belai kheno nang tongo. Karon chwng jara sinairok, jara protinidhi wngnairok jodi omo hai pararogo phaiya hwnkhe sabo phainai phainai, bongno chubaya khe sabo chubanai? Omo hai kheno chwng tabuk Twisakmao bo kaisa school ekdom birat ekta building tang tongo, aro chwng kaisa hostel soho khlaina china khai tongo thinango. Tai bisi leglak, sudu hatai kotorni je borok chini yang Nobin Chaudhary ni simi yang je tongmani, Nobin Chaudhary tongo, Masindwi Khor tongo, aboni pore ni Dosgoria tongo, Dokhin Dosgoria tongo, Birendra Para tongo, tang Matia tongo, omo hai khaiwi Mohanbari, Twisakma, nangkhe Aisrang soho kaisa village committee wngnai. Chwng tabuk lama hamthangkha, ration bo yango no wngnai, panchayat office bo yango no wngnai, amtwi khe chwng tak survey khlai thung. Yang jara mo hatai kotoro tongnai rok bagwi kaisa sujuk ma rwnai, borokno kaisa village committee ni member, chairman borokno wngna nangnai, abo se chwng nai tong. Abo chwng tai bisi leglak, bwskango chini jora kaham phai tongo, chini bubagrani twiphang bai. A bisingono chwng o elaka rokno unnoti khlaina bagwi chwng belai kheno chaitok lainai. Hambai.